bo baba ngana tei tuku bo baba ngana ekdom asuk se tola se kai tei bukerai nung bukerai nengan bukerai ekdom kuting se abo kai sarkar bukerai ya kai ma tong kata sarkar thi kai ai kai ono bukerai tudo baleng simi se krayo kai ono jingo ono bo thangya oro simi se abo ekdom kare bo wani wa tham kai ka abo bo kopelo lendaro aro khata kai kopelo payo payo kai oma ekdom nung ya chaya tebo ekdom tei ka hamya moro tebo moro tei tuan asam kai kasadi no khadi abo kereta tini kha tong thukjak sung tini oro phai sokpaika Bordowal kami khamting bari o Mandai constituency ni under no phai nuk phai puila sungblai khe kha khamka tamni hingkai o jaga tui nungnani bagui blai khe poristiti hamya tui ma nungyangui tongbaio kosto khaino cholilai borok haksal onek kilometer himlai thanglai se borok tui nungjaknai ব্যবস্থা khlaio tini je bubagrani khorang bai sung o Bordowal kami o sokpaimani bagui sungblai khe tongthoka tai sini dara sokno sung tui bagui blai khe sung khaksangma mankha hingkai bwskango teibo sini je jagao tui rok aswk kaham khe manthogyangui tongo sung siklani je phan abo sung chaitoknai jaga o haksal phano thusung thanglainai bubagrani o khorang no sung pillainai.